Gaziantep'teki etkinliğimiz gençlerin, çocukların ve ailelerin hep birlikte hazırladıkları fenerlerle Amal'ı karşılamasıydı. Amal Gaziantep'te karanlık bir anda şehre indi ve yolunu kaybetti. Ve onu karşılayan çocukların ellerindeki fenerlerle yolunu buldu. Amacımız Amal ne zaman karanlıkta kalsa, yolunu kaybetse ona ışık tutan biri olsun diyeydi. Zannediyorum amacımıza da ulaştık çünkü rotamız boyunca herkes bizi çok sıcak karşıladı. Çok zor bir dönemdeyiz. Dünya hem savaşlarla hem iklim kriziyle göç etmek zorunda kalan insanların trajedisine tanık oluyor. Ve pandemi sebebiyle de biz aslında kitlesel göçlerin yarattığı sorunları hem de o insanların karşılaştıkları zorlukları unutur gibi olduk. Küçük Amal bizi unutmayın acil mesajını taşıdı aslında.